Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get linformasion an kreol lor MBC. Toutswit, bann tit ki nou pou devlope. Kou danvwa bann selebrasion Shravan Mas azordi dan Belmar, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti invite doner. Prezidan Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha finn exprim so soutien indefektib a Premie Minis. Plizier asosiasion sosio-kiltirel finn zwenn azordi dan Redwi. Zot pe dir ki Joanna Bérenger bizin exkiz li pou seki li finn dir lor so paz Facebook. Lel feminin MSM finn osi koz lor sa dan so konferans de pres azordi. Napa finn ena okenn intervansion fizik ouswa ki tantativ sniffing lor kab SAFE. Se seki minis TIC finn dir azordi. Li ti pe koz ek lapres sa samdi la, ansam avek sekreter zeneral MSM. Ek laba lot kote nou bann frontier, saler pe donn bal dan Lerop, dife pe pran dan bann lafore, dapre bann estimasion pou fer ziska 44 degre dan Portigal. Madam, mamzel, misie, bonswar. Azordi samdi 16 Zwiet, finn donn kou danvwa bann selebrasion Shravan Mas dan Belmar an prezans Premie Minis, ek swit a bann levennman ki pe fer laktialite, Prezidan Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha finn reazir, Rohit Kumar Churaman finn exprim so soutien indefektib a Premie Minis Pravind Jugnauth. Se dan Sunrise Hall, dan Belmar, ki le kou danvwa de selebrasion de Shravan Mas finn done. Linvite doner, le Premie Minis, finn resevwar enn lakey salere de bann dirizan di Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha. Enn plant d'Ashoka, plant konsidere kom sakre, finn met an ter par Pravind Kumar Jugnauth. O program de sa lansman ofisiel la, enn yaj ek resitasion de Vedic mantra. Enn levennman ki finn reini lakominote vedik, bann reprezantan dasosiasion sosio-kiltirel ek bann personalite di pei. Le prezidan di Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha inn koz lor lansegnman de Swami Dayanand e linn sit enn lexanp di Mahabharata. Linn felisit le Premie Minis pou so travay dan le pei. Rohit Kumar Churaman inn invit tou bann dirizan sosio-kiltirel pou aport zot soutien a Pravind Kumar Jugnauth. Kisannla ki pou siporte? Seki pe ed nou, seki pe amenn progre, seki pe get lavenir nou zanfan, seki pe mars dan laverite, ouswa seki fistre e bann seki pe fer demagozi, pe mars dan lari. Mwa, mo dir Premie Minis, kontigne dan mem direksion. Nou fami pou touletan akote ou e pou soutenir ou dan lalit ki ou pe amene. Mo dir bravo Premie Minis ankor enn fwa. Fode pa ou fatig ou latet avek sa bann tipti vag ki pe ale vini la, nou Premie Minis, parski ou enn gran kapitenn lor sa bato la, nou pena okenn dout ki ou pou amenn sa bato la a laban por. Bann san ek dans, parti integrant de lakiltir indou, ti osi o program. A la fin de la seremoni, le Premie Minis finn rankontre bann pret veni spesialman de Lind pou sa mwa sakre la, ainsi ki bann personn prezant. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn zwenn lapres dan Redwi azordi gramatin. Ti ena osi Mauritius Telugu Mahasabha, Mauritius Marathi Mandali Federation, Arya Sabha Mauritius ek Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha. Bann intervenan finn deplor bann propo depite MMM Joanna Bérenger lor so paz Facebook. Zot ape dir ki li bizin dimann exkiz ek zot pe osi reklam so demision. Zot finn dir ki bizin ena respe ek solidarite pou ki ena lape ek larmoni dan pei. Swit a sa post ki Plizier bann linstans sosio-kiltirel finn reyni sa samdi la dan kad enn konferans de pres, akse lor bann propo Joanna Bérenger, depite Mouvman Militan Morisien, lor so paz Facebook. Bann propo ki bann intervenan finn kondane, zot dir ki lindouism li enn relizion ki pronn lape, larmoni ek prosperite pou tou dimoun pandan sa mwa Shravan, ki konsidere kouma enn de bann mwa pli sakre de lane selon kalandriye indou. Sa bann propo la zot inakseptab, selon zot. Zot osi demann bann exkiz, notaman anver Premie Minis. Sertin pe mem demann demision Joanna Bérenger. Li vreman degoutan pou nou trouve enn parlmanter pe koz enn zafer parey. Enn yajman finn al fer lapriyer a Grand Bassin, dan komansman premie zour di mwa Shravan Mas. Nou tou kone Ganga Talao, se enn plas sakre pou lakominote indou. Lonorab Joanna Bérenger finn servi sa foto la, kot ena nou Shivling, e yajman pe fer lapriyer, pe vers delo lor Shivling, e li pe servi nou plas sakre, Ganga Talao, pou fer enn komanter parey. Nou, o nivo Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, nou kondann sa kareman. Pena enn sorry, pena nanye. Pou zot, li enn zafer osi sinp, se enn badinaz. Se pa pou lapremier fwa ki li fer enn zafer parey. Lane dernier, li servi mem langaz kot li finn gagn boukou kritik. Li ti enn zour de Hanuman Jayanti kot li ti pas enn komanter parey. La osi li vini badinaz. Pou mwa, si enn parlmanter si fer enn komanter parey, alor mo pa trouv so plas ki laba. Kan ou trouv enn Premie Minis, li enn Indou avan tou, li enn devo avan tou, li enn Shiv Bhakta avan tou, mo panse li ena drwa egal, biensir, pou fer so lapriyer, so fason, e priye. Mo panse kan li pe priye, li pe priye pou so fami, li pe priye pou Lil Moris an antie. Li enn gran, gran insilt a lakominote indou. E mo panse tou lakominote indou bizin kondann sa bann propo la. Zordi, kan enn lonorab dan enn plas sakre, le parlman ki enn plas sakre, li vinn dir bann zafer koumsa lor so paz Facebook, se inadmisib. Kom enn reprezantan dan enn sosio-kiltirel, mwa, mo demann a lonorab Joanna Bérenger, swa li demisione, swa li vinn prezant so exkiz an piblik a lakominote indou. Nou pou atann sa exkiz piblik la de lonorab Joanna Bérenger. Bann intervenan finn fer apel o respe ek solidarite pou prezerv lape ek larmoni dan Moris. Zot finn azoute ki Moris li enn pei arkansiel ki rekonet atraver lemond pou so tolerans. Finn not plizier komanter azordi lor bann rezo sosio ek osi parmi bann asosiasion sosio-kiltirel ek politik. Sa fer swit a bann propo Joanna Bérenger lor Facebook. Prezidan Mauritius Arya Ravi Ved Pracharini Sabha, Rohit Kumar Churaman, finn deplor bann komanter Joanna Bérenger ek li finn reklam bann exkiz depite Mov a Premie Minis. Anou ekout li. Ena enn lonorab depite dan lopozision. Mo dir li, lonorab Joanna Bérenger bizin demann exkiz. E mwa, mo dir nou, sosio-kiltirel ki prezan isi, nou napa pou donn li exkiz. Parski seki li'nn fer, pa kapav exkiz li. Li pe fer nou ditor a lakominote indou isi. El feminin MSM finn zwenn lapres azordi dan Port-Louis. Bann madam parlmanter dan mazorite kondann severman bann propo ki Joanna Bérenger finn fer lor so kont Facebook kont enn kominote. Minis Kalpana Koonjoo-Shah, depite Sandra Mayotte, Subhashni Luchmun-Roy, PPS Doreen Chukowry, depite Joanne Twoo ek PPS Tina Djouton dir ki seki depite Mov finn dir li grav, inakseptab ek napa kapav exkize. Bann parlmanter ki an mazorite finn kalifie bann propo Joanna Bérenger ki li finn fer kont kominote indou inakseptab, parski li finn et eli par tou bann kominote. Nou pe denons sa bann propo la, pa parski nou pe vinn defann enn kominote, lwin de la. Dayer, si ti enn ninport ki lot kominote, nou ti pou reazir parey. Le MSM, se enn parti ki finn touzour respekte, inn touzour onor e rekonet kapasite nou bann madam. Mwa avek bann kamarad ki asiz dan parlman, nou kone ki li ena labitid servi fer politik lor latet bann madam, bann zanfan. Eski zordi nou pe asosie lapriyer avek malpropte? Me non, fransman, li degoutan seki linn fer. Nou reklam demision de Joanna Bérenger, nothing less. Li bizin ale. Nou onte vizavi de lapopilasion, vizavi de lakominote indou. Li dir dan enn deziem video ki se enn lexpresion kreol. Nou bizin fer atansion kan nou vinn koz lexpresion kreol, parski dan lexpresion kreol, ena bann fraz, ena bann parol ki kapav blese, ki kapav ofanse. Nou, bann parlmanter de lamazorite, bann madam ki devan zot zordi, nou pa pou tolere. Nou pa pou kapav aksepte kan Joanna Bérenger dir bann parol osi blesan. Eski se sa fason ki Joanna Bérenger pe fer la ki apel fer lapolitik otreman? Parski nou pa anvi fer sa kalite politik la, nou. Nou, nou pe fer lapolitik otreman. Parski nou fer lapolitik dan le respe de sak sitwayin morisien. Nou respekte sak dimoun, ki li so pli tipti oba de lesel, pe inport so krwayans reliziez, pe inport ki li ete. Zordi, nou dir o e for, li inakseptab ki Joanna Bérenger, li vinn exprim li avek bann lopinion rasis. Li inakseptab ki lapopilasion morisienn, sirtou lakominote indou, aksepte sa bann propo rasis la. Alor, li tris, li tris ki sa madam la, li finn depas paramet politik pou li baskil dan paramet de laenn e laenn rasial. Kan ena laenn dan ou leker, madam, savedir ou leker malad. Bizin swagn sa leker la. Se vre ki la li pe atak lakominote indou, parski se enn lapriyer ki'nn fer o Ganga Talao, kot les prières ont été dédiées au dieu Shiva, e samem an limem, li inpardonab. Kan zot ti dan parlman, zot brandi bann pankart, pe vinn dir, "Haute trahison!" Me pou mwa, zordi, sa akt ki li'nn fer la, sa se enn haute trahison anver lanasion morisienn, lanasion arkansiel. E pou mwa, mo dir ki ena enn sel semin ki li bizin demisione, parski sa ki apel vre traizon. Parski zot ti pe dir tsunami, zot ti pe baz zot lor bann propo deplase, san evidans ki ena sertin ti pe dir, swadizan pou amenn enn tsunami, ki dayer pa ti ena mem okenn vag. Me sa ki enn vre tsunami, li enn tsunami pou nou lape dan nou pei, dan nou patri. Enn pos ki nou konsidere abominab, inkonsevab e inpardonab. Joanna pa finn reflesi, li finn vinn avek enn propo osi kominal, osi riskan ki li anflam lepei. Alor ki bann dimoun pe priye, pe pratik zot lafwa, li pa ezite ale fer enn kaptir dekran, mont enn video ek met lor so paz Facebook. Mo pa pou pas par kat semin, li pa korek. Nou konpran, se lafristrasion a son konb kan nou trouv enn MMM ki pe dezintegre. Le MMM des années 76 n'est plus, me nou konpran se piti so papa. Joanna finn vinn konfirme ki li ranz li okote de bann piromann ki rod anflam nou pei. MSM, se inir pou batir. Se sa larmoni sosial la, se sa ki nou travay. Tre souvan, o parlman, kan nou kotway bann manm de lopozision, kan nou kotway bann manm de MMM, bann la dir ou koumsa, "Sa se lekol MMM sa." Me mwa, zordi, mo dir li fran, hein. Si se sa apel lekol MMM, kot mo pe bizin vinn insilte enn kominote, be mo refiz al sa lekol la. Delo swiv kanal, nou konpran, traizon la dan zot mem sa. E zordi nou al realiz li. Pa zis nou, lanasion morisienn finn trouv li. Ki pase deryer laport, ki koze ki zot abitie koze. Yer li finn fer erer, li finn ekrir li. Kan ou asiz dan parlman, ou reprezant tou dimoun, pe inport ki kominote, ki grad ki sa dimoun la ete. E sa se inportan. Me si sa baz fondamantal la ou pa pe konpran dan Lil Moris, be ki ou pe fer laba? Bann kamarad finn dir nou pe demann so demision. Wi, nou pe demann so demision e nou pe demann enn exkiz an bonne et due forme. Fer enn konferans de pres e li demann exkiz lakominote indou. Parski pou nou, se enn mwa sakre, kot nou tou nou fer lapriyer. En hommage au dieu Shiva, la communauté hindoue pe observe le mois le plus sacré du calendrier hindou. C'est plus qu'une insulte à la communauté hindoue. C'est une trahison à la religion, à tou bann relizion. Samem ki ou apel valer militant? Souvan vinn bat lestoma dan parlman, vinn dir Lonorab Steve Obeegadoo, kot to valer militant ete? Zordi mo dir, kot pou twa ete? Kinport ki nou kominote, nou tou inn aprann ki zame nou bizin bles enn lot kominote. Nou paran, nou bann gran dimoun inn montre nou sa. E antan ki enn eli, nou bizin fer 10 fwa plis atansion. Nou bizin enn rol model e pronn linite nasional. Joanna Bérenger zordi inn montre ki kalite disan koul dan so lavenn. Li montre so vre vizaz par sa komanter rasis, denigran ki li finn fer lor enn pooja. Ou kone, mo stand ti pou parey, mem si olie de Premie Minis e Madam Kobita Jugnauth, si Dokter Navin Ramgoolam ti pe asiz laba avek so epouz Veena Ramgoolam, mo ti pou reazir de la mem sort. Nou pa pe vinn la pou defann nou Premie Minis. Nou pe vinn la pou defann lakominote, larelizion, parski fode pa ki ou tous larelizion. Larelizion li sakre sa. Enough is enough. Joanna Bérenger, so plas pa trouv dan parlman. So plas li ayer. E mo demann ki nou tou ansam, nou demann lademision de Joanna Bérenger. Zame napa finn ena okenn intervansion fizik ouswa ki tantativ pou instal kit lekipman lor kab SAFE pou fer sniffing. Sinon, NOC, savedir Network Operations Center, ki responsab sipervizion sa kab soumarin la, ti pou gagn enn alert atraver enn sistem alarm. Napa finn ena okenn notifikasion koumsa depi le 15 avril ziska zordi. Se seki minis TIC Deepak Balgobin finn dir azordi divan lapres. Li dir ki bann alegasion ansien CEO Mauritius Telecom kont Premie Minis zot grav ek zot lobzektif se manipil lopinion piblik. Sekreter zeneral MSM, Maneesh Gobin, finn li koz lor India bashing. Kont randi. Minis TIC li kategorik. Alegasion ex-CEO Mauritius Telecom kont Premie Minis, zot totalman fos. Deepak Balgobin explike ki tou intervansion fizik ou tantativ kelkonk, li pou imediatman alert NOC, setadir Network Operation Center, ki responsab sipervizion kab SAFE. Seki inportan kone, se ki sa kab soumarin la, li zere par enn konsortiom de apepre enn 40 operater telekom. E sipervizion kab SAFE, li fer par, dan enn term teknik, nou apel li enn NOC, NOC. NOC vedir enn Network Operation Center. Me seki lex-CEO de Mauritius Telecom pa vinn dir ou, ki si ena ninport ki intervansion lor kab SAFE, si ena enn ekipman ki pe et instale lor kab SAFE, ou si ena ninport ki manipilasion ki pe fer lor kab SAFE, be Network Operation Center, le NOC ki dan Lafrik di Sid, le Command Center, li gagn alarm toutswit. E kan li gagn alarm, li avoy enn notification, li avoy enn mesaz a tou sa bann operater dan konsortiom. Nou poz lakestion, le 15 avril pou vinn azordi, 3 mwa finn pase. Zame NOC, NOC, Lafrik di Sid, finn inform Mauritius Telecom ki, mo finn trouv enn alarm pe sone lor kab SAFE, ki pe arive? Ankor enn fwa, sa demontre de ki movez fwa lex-CEO de Mauritius Telecom ete, parski li pa dir sa bann informasion la pou piblik konpran. Li finn esey manipil lopinion piblik, parski li enn zafer inpe teknik, e li finn fer sa bann fos alegasion ki swadizan finn ena intervansion fizik lor kab SAFE. 15 avril pou vinn zordi, eski ena kit operater ki dan konsortiom ki finn reazir pou dir, be, ki pe arive? Zero. Sa demontre klerman ki zame, mo repet li, zame finn instal ninport ki ekipman, ouswa finn ena lintervansion fizik lor nou kab SAFE a Baie Jacotet. Li totalman fo. Abondan dan mem sans, Maneesh Gobin finn li deplor sa bann alegasion la ki, selon li, li dir li pe ternir repitasion nou pei e zot ena enn sel bi e li pirman politik. Sekreter zeneral MSM finn osi koz lor India bashing. Ex-CEO ena enn lazanda politik. E zot pou trouve a Lasanble, par exanp, kan ena kestion, se enn sel parti politik dan lopozision ki pe interes li a sa. Ou pa trouv lezot depite poz kestion, ke se swa main question, ke se swa supplementary question. Se bann azisman kler, donk, ena enn lakor inn fini fer ant Misie Singh ek enn parti de lopozision. Donk, lex-CEO pe pran enn de ti pwin teknik koumsa, pe vini anbrouy dimoun, me seki li pe fer est tre danzere. Nou tenir se matin pou dir non a listeri ke sertin pe rod kree dan sa pei la. Ena enn politisien ankor, li, li pe al pli lwin. Sa kou la, li pe koz zeopolitik de l'océan Indien, le gouvernement de l'Inde. Se de betiz ki pe debite e pe vinn fer ditor o pei. Sirtou, kouma dir, ena enn India bashing ki pe deroule. Mo pa kone ziska ki nivo zot pou tonbe. Mo rasir tout lapopilasion ankor enn fwa, tout a été fait dans la légalité. Toulede orater finn osi rasir bann anplwaye ek abone Mauritius Telecom lor bon deroulman bann loperasion osin sa lantite la ki zot kalifie de robis ek prosper. Nou mark enn poz pib pou toutswit. Bann nouvel deor pe kontign fer extra so dan Lerop, plizier santenn dimoun finn bizin kit zot lakaz ale. Nou gete aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann niaz pou inflians letan dime. Enn fon antisiklonn pe koste ek Maskaregn depi sidwes, pou ena ankor plis divan apartir dime tanto. Mare ot dime 3h02 ek 16h17, mare bas 21h39 ek dime 10h05. Soley pou leve dime gramatin 6h45 ek li pou al dormi 17h47 tanto. Vwala, nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion. Linformasion an franse revini dan mwins ki 10 minit lor MBC 1. Bonn sware lor MBC. Mo retrouv ou dime.